Noj qab nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv vam thiab cia siab tias peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws thoob ntiaj teb yuav ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Muab lub sij hawm no nyaj mus nrog uas tus kwv Vam Txawj Xyooj uas nrov nrov nyob rau Suab Cua no sib pauv tswv yim me ntsis thiab yom. Nyob zoo os kwv, uas koj puas noj qab nyob zoo nrog poj niam me nyuam thiab yom no tsev neeg sawv daws. Hnub no kuv yog koj ib tug tij laug nyob rau hauv Nplog teb no, kuv muaj sij hawm yuav tuaj nrog koj sib tham ib zaug rau saum no rau qhov tias nej nrov dhau lawm ces kuv ho tsis nrov li no yom. Ces kuv kuj xav kom ho muaj koob muaj npe li nej thiab ces kuv thiaj muab lub sij hawm no kaw update tuaj saib xyuas koj nyob rau Thaib teb yom. Yav tag los kuj xav tias ntshe koj nyob rau Nyab Laj tab sis mas kuj tias koj tshais los nyob rau Thaib teb. Ces kuv kuj pom neb ua ntu zus las maj los txog ntawm kev Hmoob ntseeg thiab Hmoob tseem coj caj dab qhuas qub. Ces hnub no kuv kuj pom ib co phooj ywg kuj muab koj tso tham ob peb lo lus thiab. Ces kuv kuj yuav tsis tso na, tab sis kuv cia li yuav teb koj xwb rau qhov tias cov nab nais ntawd yeej coob leej coob tus yeej muaj xev lawm thiab. Ces kuv cia li tham xwb na. Ces koj nug peb cov niam cov txiv los yog cov coj noj coj ua los yog peb tsev neeg qub no yom, koj hais tias ua li peb tus coj noj coj ua ntawd yog leej twg, npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi, nws kawj nyob rau vas thib dab tsi, lub hlis twg, nyob rau lub teb chaws twg, qhov twg tiag, kom peb muab qhov ntawd coj los mus tham rau koj, qhia qhov tseeb rau koj no yom. Ces kuv yog ib tug tij ces kuv hais no rau koj na. Nim no coob leej coob tus ib txhia cia li teb ntau tsav ntau yam, tab sis leej twg los kuj hais tias teb txuas tsis raug qhov koj muab qhov tham ntawd li no yom. Tab sis mas kuv teb luam luam rau koj xwb os. Vim rau qhov hais tias peb tus coj noj coj ua ces yog peb niam peb txiv thiab peb tus, nim no peb pog peb yawg uas nrog peb tus nres xeem thiab peb haiv neeg, cuab xeem neeg ntawm uas tus uas coj yus thiab yug yus los ntawd no. Tus coj coj noj ua ntawm yus tus kheej no ces yog yus tsum paub yus hnub nyoog ua ntej tas yus mam yus niag yus niam yus txiv tias yus niam yus txiv mam qhia hnub nyoog no yus zuj zus, ces yus mam nug pog yawg hnub nyoog zuj zus, ces lawv mam ho mus rau phab pog phab yawg yawg koob lawm tib si lawm mas lawv mam qhia rau yus thiaj paub na. Rau qhov peb Hmoob tsis muaj ntaub muaj ntawv cia rau thaum ub los. Ces qhov no no ces kuv nug koj hais tias yog Vajtswv Yexus ntawd ne, koj puas paub nws lus thiab? Koj puas paub nws lus? Tsis tas li ntawd, nws nyob rau Yixalayees ne, nws yog xeem dab tsi no? Tsis tas li ntawd, ua li tus Yexus thiab tus ntawd puas yog Hmoob, Hmoob li, puas yog Hmoob tug tiag? Uas puas yog hais lus Hmoob es peb muab nws lo lus Hmoob coj los kawm ua kev cai Hmoob no yog? Ua li yog lawv muab pes phas xas los xwb, yog yus muab hais lus Hmoob rau nws tus neeg Yixalayees ntawd nws puas paub hais tias Hmoob hais dab tsi, no hais dab tsi rau Hmoob no na? Ces kuv mas kuv kuj tsis xav tawm tsam koj ntau os, tab sis mas kuv xav hais tias yog koj muab kev cai Hmoob no coj los mus lib coj los mus tham li no no ces zoo li yus rov qab muab yus niam thiab yus txiv uas txoj kev tshuab hauv plab 9 lub hlis thiab yug yus los nyob saum no tau 2 xyoos 3 xyoos es yus liab qab niam txiv puag yus pw loj ntawd na. Tus ntawd ces yus cia li tsis nco txog qab li lawm. Tib hnov koj tham tias koj niam koj txiv, nej tsev neeg puav leej yog coj dab coj qhua thiab, tab sis vim yog muaj teeb meem los ntawm kev coj dab coj qhua ces cov neeg thiaj li tuag coob coob, ces koj thiaj li tiav siab mus coj ntseeg no na. Es koj twb paub li no yeej paub hais tias kev cai dab qhuas Hmoob ntawd nws yeej muaj chaw phom sij thiab, tab sis mas hais txog lwm yam dab qhuas mas kuj tsis phom sij npaum li cas na, tab sis hais txog kev cai nyuj dab no mas kuv yeej pom lawm thiab na. Yeej pom hais tias kev cai nyuj dab ntawd yog ua ces txawm sawv daws ib phaj hais tib lo lus xwb es tsis txhob muaj tus hais ub hais no no ces tus tias kuj tsis phiv phaj thiab na. Yog hais tias ho ua ib rooj nyuj dab es ho yog muaj tus uas tsuam tsuam hais lus tsis zoo teb no ces kuj ua rau xiam tsev neeg coob kawg nkaus thiab na. Kuv yeej kheev pom thiab yeej kheev hnov lwm tus tham lawm thiab os. Ces nyob qhov phom sij kawg nkaus. Hais txog ntawm uas kev cai Hmoob, hais txog kev tua nyuj tua thuv tua tsiaj tua thuv ntau ntau, tej ntawd ces peb kuv ua tij los kuv yeej tham tau hais tias peb Hmoob tus qauv qub los coj los ntawd yeej tsis tshua yog lawm thiab na. Hais txog kev uas nim no muaj xis laj pab, keeb kwm dab tshoob tiv txaiv, hais txog tej qauv ntawd ces kuv xav tias zoo na, tab sis yuam kev me ntsis qhov hais tias muab tua cov tsiaj cov thuv no ntau dhau lawm thiab tus tswv cuab ntawd tau tsawg xwb es cov nqaij no mus rau ntau dhau lawm na. Ces twb tsis hais nej cov uas nej mus ntseeg na, peb cov coj dab no peb pom tau hais tias tsis zoo thiab mas tej no mas yuav tau daws tau tso na. Tab sis mas kuv muab saib lawm, phau Vaj Loog Kub los yog ob phau ntawv hais lus Hmoob thiab muab pe ua lus Nplog, kuv yeej coj los nyob ntawm kuv tes, kuv yeej coj los nyeem tau tsheej ib ob lub hlis, kuv yeej nkag siab tau tas hais tias nim no yog ib co neeg ntse coj los mus sau thiab coj los piav kom muaj pov ntsis los kom tib neeg ntseeg no xwb na. Qhov tseem ceeb tiag yog sawv daws mus nkag koom haum nyiaj xwb na. Rau qhov tias nyob rau Nplog teb no no mas nws muaj ib yam ib lub zos no yog sawv daws koom ua ib lub no ces mus li cov thawj no tsis tshua sib haum ces nyias kuj muab nyias tshawj thiab na, ob tshawj lub peb lub tshawj tej lub zos thiab no. Peb zoo li ntawd thiab na. Tsis tas li ntawd thaum uas tau nyiaj ntau lawm lawm ces lawv muab cov nyiaj ntawd coj los mus tso pej xeem qiv thiab ces ua dab npiab no na yog. Tsis tas ntawd los kuv yeej hnov uas tij laug Thiaj Maim hais, tij laug Thiaj Maim tus tub hlob ntawd muaj uas muaj mob muaj nkeeg es mus thawj tshawj no na. Ces ua mus ua los ces muaj mob muaj nkeeg tuag ces tshawj tsis quav ntsej ces yus rov qab mus, yus tau rov qab los leg thiab no na. Ho kuv kiag los muaj ib tug txiv ntxawm ntawm kuv kiag ntawd yeej ua raws li tij laug Thiaj Maim qhov ntawd thiab os. Ces cia li tsis muaj tswj kab kav txwm li ces rov qab poob rau yus tib xwb leg tib xwb no na. Ces twb kom tshawj tuaj leg tab sis mas tshawj tuaj ces cas tuaj txog peb twb teej hais tias peb yog tswv cuab lawm ces peb tsis paub yuav ua dab tsi dab qhuas lawm, rau qhov tias yawg tau mus coj kev cai tshiab lawm ces peb tsis paub ua dab tsi lawm. Ces tswj kab kav txwm txhaj hauj lwm uas kev ntseeg ntawd seb lawv ua li cas ces muab tag nrho hauj lwm rau lawv tas huv. Peb ces tsuas yog qhov uas npaj nyiaj npaj txiaj thiab lawv hais tias tsiaj txhu npaum li cas ces peb tsuas mus npaj rau lawv lawm xwb. Ua li cas lawv cia li mus tsev tas huv li lawm. Lawv cia li mus tsev tas huv li lawm ces txog thaum kawg yog peb tsev neeg thiab ntxhais vauv los mus sib pab ua pluas mov noj rau zej zog noj thiab. Tag kis lawv cov tshawj rov qab tuaj hoob phees ces rov qab lawm xwb no na yom. Ces yog li no ces kuv xav uas nej mus ntseeg Vajtswv ntawd na yom. Tseeb mas kuv xav hais no na, kuv kuj pom ib qho qauv uas los yog muaj ib tug noob txaum nyuam qhuav tham, los muab tham tham thiab na yom. Ib niam txiv mus ntseeg tshawj, ces mus ces lawv ho tias kom tus poj niam mus ua ntej, ces as thiv tom qab mam tso tus txiv mus. Ces tus niam tau mus ua ntej ces mus txog ces lawv kuj muab tus niam nkag mus rau ib lub hoob. Ces pais muab ris tsho nyiav rau hnav, muaj kub dej muaj ib lub txaj nyob rau hauv. Cov hauj lwm no no yog hauj lwm dab tsi thiaj mus ntseeg zoo li ntawd no yog toj rau tus xib hwb thiab tus poj niam ntawd ob leeg nyob toj ib hoob. Tus uas nim no xib hwb ntawd puas yog thaj maum, puas yog ib phaj nej the nij los yog kho mob qhov twg, ntseeg Vajtswv ho yuav mus ntseeg zoo li ntawd no yog. Ho cov neeg uas ntseeg raws Vaj Leej Kub tiag tiag no ces tej zaum yuav tsis muaj li ntawd. Ces peb cov Hmoob kev cai Hmoob no no mas nws tsis muaj cov uas yuav coj luag tej poj niam nkag rau ib hoob nrog yus tus kheej no, nrog tus txiv neeb ntawd ob leeg nyob hauv ib hoob, tsis muaj ntawd no na. Xav hais tias yog yus mus ntseeg lawm no ces yus mus ntseeg yus twj ywm xwb, yus tsis txaus siab nrog kev coj dab coj qhua lawm ces yus pais ntseeg yus twj ywm. Hnub qab nram ntsis yus ho tsis muaj chaw mus lawm los yus ho rov qab los coj dab coj qhua dua xwb, qhov ntawd yuav zoo dua na. Ho kuv pom tau hais tias yog kuv yuav mus ntseeg no mas kuv ho yuav tsis mus li nej mus ko thiab no na. Vim qhov kuv hnub no kuv los tham rau nej no ces nws muaj peb yam dab qhuas peb coj. Npa nham ib, peb coj kev cai Hmoob li qub, coj li poj coj noj yawm coj ua, lam ua mus, puab si yog hais tias niam laus xeeb txaj lawv tej nom tej tswv lawv los mus txo tej yam uas nkhaus noj loj loj ntawd los peb coj los mus tso kom yiag ntsis, es kom nyob nyog xwb, qhov no thiaj yog peb Hmoob ntiag tug thiab peb Hmoob li tiag tiag na. Ho dab qhuas thib ob ntawd no ces yog ib niam txiv kab yeeb, niam txiv kab yeeb uas thaum yug yus los es puv peb tag kis es cov laus lawv hais tias mus pauj ib niam txiv kab yeeb no na, muaj ib lub txaj rau tom tog tsev es no tua tus qaib coj los mus pauj niam txiv kab yeeb no na. Ces peb dab qhuas thib ob ces yog tus ntawd xwb no na. Ces nim no yog thaum uas peb yug los ces hais tias ib niam txiv kab yeeb ntawd txa yus los rau yus niam yus txiv no na. Niam txiv kab yeeb ntawd ces muab hais tiag ces yog Vajtswv los yog Yawm Saub los xa los rau yus no los mas. Ces thaum yus tuag lawm ces yus taw kev los yog yus uas rov qab hu ib niam txiv kab yeeb ntawd los tos yus tus ntsuj duab ntsuj plig rov qab mus rau saum ntuj ceeb tsheej no xwb no mas. Ces koj yuav tso plig, koj yuav ua kev cai tej los koj mam ua me ntsis lawv qab xwb no. Ho yog koj mus ntseeg ib tug hij khoom Yixalayees los yog ib tug neeg dawb tawv los ib tug neeg nyob rau ib sab ntuj, ces qhov no ces luag cov neeg txawj ntse thiab luag tom teb chaws kaub nab ces lawv muab nyiaj txiag coj los mus lib, coj los mus ua koom haum, coj los ua chaw qiv nyiaj, coj los ua chaw uas txhaib txiv naj los mus rau hauv yus haiv neeg no xwb no mas. Vim rau qhov tias tus Yexus uas naj hais no nws tuag rau txim txom, nws dai rau puag tim tus ncej khaub lig ntawd los vim yog nws tsis nyooj leej twg, nws ua txhaum nws tsis nyooj txhaum, nws deev nws niam, nws ua txhij ua txhua nyob rau ntiaj teb no, ces lub ntiaj teb no ntshai nws. Ua neeg tsis nyob muaj npas txis, ua neeg mus thuaj thij thuaj ntes, ces lawv muab nws coj los tsim txom, coj los ua li no xwb. Ces peb muab tus neeg no coj los ua qauv ua coj kev dab qhuas ces peb yog ib tug neeg liam li nws lawm thiab no mas. Ces kuv lam muab tsob lus li no tham rau koj na. Peb ua kwv tij txiv tub los yog ua nyob lub teb chaws twg los kom peb ho sib hlub, sib tham lus zoo thiab. Yog peb tuaj sib tham saum no xwb ces kuv kuj pom tau hais tias nej sib tham heev os, tab sis mas kuv xav tias sawv daws los ua YouTube xwb. Yog muaj hais tias no ces nyob rau Nplog teb no, no ces lawv tsis tshua nij nyoom txog txoj kev mus ntseeg dab ntseeg qhua, mus ntseeg uas ntseeg Vajtswv, vim rau ntawm txoj kev ntseeg kev cai Vajtswv no mas yog ib tug ntseeg los ntawm kev cai neeg sab nraud los, thiab leej twg yog xav ua nom loj los yog koj mus ntseeg ntawd lawm ces lawv tsis pub koj ua no na. Ces koj lawv tsum muab koj noog paj vaj hais tias koj ntseeg xab xab nas dab tsi, koj xab xab nas phim thiab xab xab nas phuv no ces koj tau ua nom ua tswv no. Lawv noog koj yog paj vaj yog xab xab nas Yexus lawm no ces lawv txawm muab koj seeb kiag ntag no. Thaum koj twb tau ua nom lawm los lawv tseem muab koj sau los rau tias koj xab xab nas phim no thiab mas koj thiaj tau ua thiab no. Ces hauv ntaub ntawv mas sau tias xab xab nas phim, tab sis nws ho niaj hnub mus tom tshawj no. Ces nws zoo li no thiab os. Ces kuv lam muab sab lus me me coj los nrog koj tham xwb es vam thiab cia siab hais tias koj nyob tim Thaib los koj tsum tau coj zoo ua zoo kom Thaib yuav koj thiab, koj thiaj muaj chaw nyob thiab. Txawm nyob rau lub teb chaws twg los yuav tau nyoo lub teb chaws ntawd, yuav tau mloog teb chaws ntawd hais, kom yus thiaj muaj chaw nyob. Lub teb chaws twg los huab hwm yus thiab yus thiaj li tau chaw nyob. Es kom peb Hmoob sib hlub sib ntsib dua.